Noj qab nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom ua phooj ua ywg sawv daws. Hnub no kuv Yaj Yuam Thoj yuav los mus tham ib txoj dab neeg muaj lub npe hais tias roob Phaj Xav Phoom muaj dab. Lub roob ntawm no txawm nyob rau xeev Xiav Khuam hauv lub teb chaws Los Tsuas, yog ib lub roob loj thiab siab dav kawg nkaus li. Lub roob no cov niam txiv laj mej pej xeem Hmoob thiab Nplog tuaj mus ua teb nyob rau ntawm lub roob no, lawv kuj tau tag lub neej txoj sia coob coob leej coob tug los tau ntau ntau lub xyoo no lawm. Yog li hnub no kuv thiaj yuav muab lub roob no coj los tham rau saum huab saum cua no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau paub thiab tau mloog ua ke. Thov caw kuv tsoom me phooj ywg sawv daws ho koom mloog thaum pib mus kom txog rau thaum xaus. Lub roob Phaj Xav Phoom no kuj yog ib lub roob loj thiab dav tshaj plaws ntsuab xwb xiab, me nas me noog mas quaj ua zom ua zaws. Yog li nyob rau puag pem lub roob no yuav nto thiaj li tau muaj ib phaj pob tsuas. Phaj pob tsuas ntawm no kuj yog ib phaj pob tsuas dawb paug, kuj muaj hav ntoo loj thiab siab thiab. Lub roob no kuj yog lub roob muaj nas muaj noog, muaj kauv muaj npua teb. Nyob rau hauv lub pob tsuas no los kuj muaj nas muaj ntsooj. Cov txiv neej nyob rau ib theeb tsam ze cov zos no ces lawv yeej tuaj mus tua nas tua noog ua zom ua zaws nyob rau hauv lub roob no thiab hauv lub qhov tsua no, vim yog hais tias nws yog lub roob muaj nas muaj noog coob coob tshaj plaws li. Cov av nyob rau ntawm lub roob Phaj Xav Phoom no kuj yog ib co av zoo zoo tas zaj tas zog. Nyob rau nram tej ze ntug dej ces av zoo zoo, zoo ua teb yeeb, yeeb mas zoo li zoo txij nkaus taub hau. Nyob rau pem tej qho av ho ib nyuag qhuav zog cog nplej tej los yeej zoo zoo tas zaj tas zog. Lub roob no kuj yog ib lub roob loj thiab dav tshaj plaws, muaj pob zeb pob tsuas nyob rau puag pem hauv roob. Nyob rau nram lub roob no laug los kuj tsis muaj pob zeb pob tsuas lawm, kuj yog tias zoo ua teb yeeb thiab zoo ua teb nplej tshaj plaws. Txawm muaj ib khub niam txiv Nplog pub thawj. Khub niam txiv Nplog no nkawd kuj muaj hnub nyoog li 40 tawm xyoo ntawd lawm, nkawd thiaj li tau tuaj mus xyuas lub zoov no, kuj yog ib lub zoov zoo zoo ua liaj ua teb tas zaj tas zog. Nkawd thiaj li tuaj pais xyuas tau ib qho kuj deb ntawm lub pob tsuas ntawd li 100 mev ntawd, nkawd thiaj li tau los tsev. Thaum nkawd los txog tsev, nkawd thiaj li tau npaj txhuv npaj pam tuaj mus pw nyob rau ntawm lub zoov no yuav tuaj mus luaj daim teb nplej. Thaum tus leej txiv thiab tus leej niam nkawd tseem tuaj txog rau ntawm qhov teb nkawd xyuas tau, nkawd thiaj li tau tuaj mus ua tau ib lub nyuag tsev pheeb suab ua dog ua dig tso khoom rau taws, nkawd thiaj li tau pais luaj teb. Thaum nkawd luaj teb tsaus ntuj, tus leej txiv thiaj li tau pais yos tua nas tua noog, tab sis tsis paub hais tias yog vim li cas nas noog coob coob, tab sis nkawd tuaj luaj teb ib hnub, tus leej txiv mus tua nas tua noog ces yeej tsis laib ib tug li. Nkawd thiaj li tau ntov paj tsawb hau noj hmo ua dog ua dig, nkawd thiaj tau pw nyob rau ntawm nkawd lub nyuag nyuam tsev pheeb suab no. Thaum twb kaj kaj ntug thiab pom pom kev, tus leej txiv thiaj xav hais tias ua li cas twb kaj kaj ntug thiab pom kev, nws tus poj niam ho tsis sawv los mus ua tshais noj tsam yuav pais luaj teb. Nws thiaj li xav hais tias tsam tus poj niam sawv los ua tshais rau nkawd noj tsam nkawd yuav raws luaj teb. Thaum nws diaj ua cas nws tus poj niam twb tau tag lub neej txoj sia lawm, nws thiaj li tau ntshai heev. Nws thiaj li tau muab tus poj niam tso ntawm lub tsev pheeb suab no, nws thiaj li tau rov qab los puag tim zos no los hais cov kwv tij, lawv thiaj li tau rov qab tuaj mus kwv tus niam no coj los ua dab ua qhua raws li kev cai Nplog nyob rau ntawm lub zos Nplog no. Thaum tau tshwm sim qhov teeb meem li no rau tus leej niam ces cov Nplog nyob rau lub zos ntawd thiaj li tau ntshai, lawv thiaj li tsis kam tuaj pais luaj teb nyob rau ntawm lub roob no lawm. Tab sis tshuav peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov zej zog nyob ze rau ntawm lub roob no los lawv kuj nyiam nyiam lub roob no ua qoob ua loo tshaj plaws li thiab. Thiaj li tau muaj cov niam txiv laj mej pej xeem Hmoob tuaj mus luaj teb nyob rau ntawm lub zoov no, tab sis kuj yog hais tias tau tshwm sim ib yam li tus niam tsev Nplog no thiab. Leej twg tuaj pais luaj teb nyob rau ntawm lub zoov no, ces pw ib hmos tag kis tus leej niam yeej yuav tsum tag lub neej txoj sia xwb xwb li. Yog li cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob los lawv kuj tau tag lub neej txoj sia los lawm coob coob leej ntau ntau tug nyob rau ntawm lub zoov no thiaj li ua rau lawv ntshai heev, lawv thiaj li tsis kam tuaj mus luaj teb ntaus zoov nyob rau ntawm lub pob tsuas no. Twb tau ntau ntau xyoo los lawm, lub roob no yeej tsis kam muaj neeg tuaj mus ua liaj ua teb, vim yog tuaj mus los yeej luaj tsis tau liaj teb, yeej tau tshwm sim teeb meem tas mus li, thiaj tsis kam muaj neeg tuaj mus ua teb nyob rau ntawm lub roob no li lawm. Nyob rau xyoo 2009 ntawd, txawm muaj ib yim Hmoob Muas. Yim Hmoob Muas no kuj yog tias muaj ib tug txiv tsev, nws kuj laus, lub hnub nyoog kuj muaj li 60 xyoo ntawd. Nws txawm muaj cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv, lawv thiaj li tau tuaj mus xyuas lub roob no, thiaj li tau npaj khoom thiab npaj txuas yuav tuaj mus luaj nyob rau lub roob no, thiab yuav tuaj pais pw ntawm lub roob no. Vim yog lub roob no kuj muaj ib tug nyuam dej ntws puag pem lub hauv tsua los, cov neeg lawv thiaj nyiam nyiam tuaj pais pw nyob rau lub roob no luaj teb thiab tuaj pais tua nas tua noog nyob rau lub roob no. Thaum cov yawm yij thiab yawm dab lawv tuaj mus txog ntawm lub roob Phaj Xa Phoos no, lawv thiaj li tau tuaj pais nyob ze tug nyuam dej no. Nyob rau hnub no lawv thiaj li tau tuaj mus npaj ua tsev pw nyob rau hmo no. Tab sis nyob rau hmo no lawv kuj tsis tau luaj teb, ces lawv kuj pw ib hmos kuj tsis muaj teeb meem dab tsi yuav tshwm sim rau lawv tsev neeg thiab. Tab sis tag kis kaj ntug ces lawv txawm ua tshais noj ntxov ntxov ces lawv txawm mus luaj teb na. Thaum lawv pais luaj teb ntawd ces lawv txawm mus ntov tsawb luaj teb ntov ntoo ib hnub tsaus ntuj lawv twb luaj tag ntau ntau lawm vim tias lawv coob coob lawv luaj ua ke xwb. Nyob rau hmo ntawd ces lub ntuj nws kuj dub nciab cua mas tuaj nplawm ntws xwb, nws txawv li thawj hmo lawv tuaj lawm deb, lawv kuj tsis tau luag kiag, lawv kuj ua tsuag tsuag hmo noj lawv txawm pw nyob rau ntawm lub hav zoov. Los yog tias lub pob tsuas Phaj Xa Phoos lawv tuaj mus luaj teb nyob rau hmo no. Tus txiv tsev nws muaj lub hnub nyoog li 60 lub xyoo ntawd, nws nyob rau tim vaj tim tsev no, nws tseem tau ntaus ib tug kub hnyiab hais tias, muaj ib tug poj niam los hais rau nws hais tias, ua li cas koj twb yog ib tus neeg muaj lub hnub nyoog li 60 xyoo li no lawm, cas koj tseem tso koj tej tub tej ki tuaj pais luaj teb rau kuv tej qab vaj tsib taug? Nej ua li no rau kuv ces kuv yeej tsis txaus siab li. Tus txiv tsev no nws thiaj li tau tsa taub hau los xam ib theeb tsam ze ntawd, nws tseem teb rau tus poj niam no hais tias, ntawm no nws twb tsis muaj tsev li ne, ua cas koj ho hais tias nej muaj vaj muaj tsev nyob rau ntawm no? Tus niam tais no nws thiaj li tau teb hais tias, kuv lub vaj lub tsev nws tsis yog nyob rau saum lub pob tsuas saud, kuv lub vaj lub tsev ces nws txawm yog nyob rau hauv lub qab tsuas no ntag. Tsuas yog hais tias nej yog tib neeg es nej ntsia tsis pom xwb. Hnub no koj cov me tub me nyuam tuaj muab kuv tej vaj tej tsev no luaj tas, ua rau kuv chim siab tshaj plaws li. Kuv yuav tsum tua koj ib tug nyuj noj thiab yog hais tias nej tsis tsum, nej tseem yuav tuaj rhuav tshem rau kuv tej vaj tej tsev no ces kuv yuav muab nej tua noj kom tag. Yog li tus txiv tsev no nws thiaj li tau tsim dheev los nws thiaj tau xav hais tias ua li cas nws yuav ntaus ib tug kub hnyiab txaus ntshai tag npaum li no. Nyob rau hmo no thaum yav yuav kaj ntug ntawd ces tus yawm txiv no tus nyab ntxawg thiaj li tau tsa rau nws tus txiv hais tias kom hais cov yawm yij thiab cov txiv hlob es lawv mus tua ntsooj rau pem lub pob tsuas no, zaum no twb yuav kaj ntug lawm. Yog li nws tus txiv thiaj li saib moo twb yuav kaj ntug, nws thiaj tau hais lawv cov yawm yij thiab cov hlob lawv thiaj li tau pais zov ntsooj nyob rau pem lub pob tsuas thaum yam yuav kaj ntug no. Lub sij hawm twb pom kev dawb vog ces cov muam thiab cov nyab lawv kuj sawv zom zaws los npaj ua tshais noj tshais yuav luaj teb. Tab sis cas tus niam dab laug ntxawg no nws yeej tsis sawv li. Lawv txawm xav hais tias tej zaum yog nws sab sab thiab nws tsaug zog xwb, lawv kuj tsis tsa nws thiab. Lawv sawv daws kuj sawv los ua zaub ua mov noj. Thaum lub sij hawm twb pom pom kev huv lawm, txawm muaj ib tug yawm yij pais plob los. Tus yawm yij no ces nws txawm pais plob tua tsis tau ntsooj tsis tau nas tau noog ces nws thiaj li tau los nram qhov chaw lawv tuaj pais so no. Thaum nws los txog ces nws ntsia rau tom qhov cov poj niam ua zaub ua mov noj. Nyob rau nram hav muaj ib tsob qab ntoo, txawm pom tus niam dab laug nws zaum nrad, nws tau ua zoo zoo nkauj thav ntsej muag tshiab khiv, luag nyav tuaj mus rau tus yawm yij. Tus yawm yij thiaj li tau xav hais tias ua cas hnub no niam dab laug yuav ua zoo nkauj ua luaj. Ces nws txawm los pib rau tom ntej no, txawm muaj cov poj niam hais lus ua zom ua zas rau nws ces nws kuj tsis nco qab tig pais ntsia lawm. Twb ib pliag tus dab laug ntxawg thiab cov yawm yij cov hlob ib txhia lawv mam li los. Thaum lawv los txog tus dab laug ntsia cas tus niam dab laug nws tseem pw, tus dab laug thiaj hais rau ib tug muam hais tias puas yog niam dab laug tsis tau sawv. Tus muam thiaj tias ib tag kis no niam dab laug yeej tsis tau sawv li. Yog li tus txiv thiaj li pais diaj ua cas tus niam dab laug twb txhav tag. Tus txiv thiaj li tau qw lawv, lawv thiaj tau ceeb tag. Sawv daws mam li sib tw mus saib ua cas tus niam dab laug nws twb tuag lawm, nws twb txhav tag lawm, lawv thiaj li tau ntshai heev. Yog li lawv thiaj li tau sib khuab khuab, lawv thiaj li tau muab tus niam dab laug no kwv thiab es lawv tej pam tej le, lawv thiaj li tau rov qab los tsev lawm. Thiaj li tau coj tus niam dab laug ntxawg no lub cev coj los mus ua dab ua qhua nyob rau puag tim zej puag tim zos, tau ua rau cov neeg nyob hauv lub zej zog no tau ceeb thiab tau pom hais tias lub roob no yeej yog ib lub roob muaj dab tiag tiag. Twb tau ntau ntau xyoo no lawm tsis tau muaj neeg mus luaj teb nyob rau lub roob no. Cas xyoo no lawv yim Hmoob Muas no tau pais luaj teb, tau tshwm sim teeb meem pom kiag ntawm qhov muag thiaj li ua rau neeg ceeb thiab ntshai lub roob no tshaj plaws. Nyob rau lub sij hawm no lub roob no los yeej tseem muaj nas muaj noog coob heev, tab sis nws tau tshwm sim teeb meem li no rau cov neeg pom ntawm qhov muag coob coob leej lawm, thiaj ua rau cov neeg ntshai ntshai tsis tshua kam mus tua noog nyob rau lub roob no li lawm. Txoj dab neeg muaj lub npe hais tias Roob Phaj Xav Phoom muaj dab ces kuv tsuas muab tham xaus li no xwb. Txawm hais tias qhov twg kuv ho muab tham tsis zoo tsis ntxaws tsis txhua los kuj thov ib tsoom phooj ywg sawv daws zam lub txim thiab. Es peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj video tshiab.